Prions le Seigneur. Dieu éternel et tout puissant, tu as voulu que le mystère de Pâques soit célébré durant 50 jours. Accorde aux nations dispersées dans le monde et qui divisent les langues d'être rassemblées par les dons de l'Esprit Saint, dans l'unique confession de ton nom, par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur. Que lui règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Qui
chiede se il cardinale Greco lo vuole mettere, la mitra, se no io non la metto. قراءة من سفر التكوين. وكانت الأرض كلها لغة واحدة وكلاما واحدا، وكان أنهم لما رحلوا من المشرق وجدوا سهلا في أرض شنعار فأقاموا هناك. وقال بعضهم لبعض: تعالوا نصنع لبنا ولنحركه حرقا. فكان لهم اللبن بدل الحجارة، والحمر كان لهم بدل الطين. وقالوا: تعالوا نبني لنا مدينة وبرجا رأسه في السماء، ونقم لنا اسما كي لا نتفرق على وجه الأرض كلها. فنزل الرب ليرى المدينة والبرج اللذين بناهما بنو آدم. وقال الرب: هوذا هم شعب واحد ولجميعهم لغة واحدة، وهذا ما أخذوا يفعلونه. والآن لا يكفون عما هموا به حتى يصنعوه، فلننزل ونبلبل هناك لغتهم حتى لا يفهم بعضهم لغة بعض. ففرقهم الرب من هناك على وجه الأرض كلها، فكفوا عن بناء المدينة، ولذلك سميت بابل، لأن الرب هناك بلبل لغة الأرض كلها. ومن هناك فرقهم الرب على وجه الأرض كلها. كلام الرب. أرسل روحك يا رب وجدد وجه الأرض. هللويا. أرسل روحك يا رب وجدد وجه الأرض. ألا مجدي يا نفسي الرب. أيها الرب إلهي إنك عظيم جدا. أيها الرب ما أكثر أعمالك، والأرض ملأ بمخلوقاتك. تقبض أرواحها فتفنى وإلى ترابها ترجع. ترسل روحك فتخلق جديدا وتجدد وجه الأرض. أرسل روحك. يدم مجد الرب مدى الأجيال، وليسر الرب بما أتى من أعمال. راجيا أن يكون راضيا، أن يكون عن نشيدي راضيا، وإني سأظل بالرب مسرورا. أرسل روحك.
قراءة من رسالة القديس بولس إلى أهل روما. يا إخوتي، فإننا نعلم أن الخليقة جمعاء تئن إلى اليوم من آلام المخاض، وليست وحدها، بل نحن الذين لنا بكورة الروح نئن في الباطن منتظرين التبني، أي افتداء أجسادنا، لأننا في الرجاء نلنا الخلاص. فإذا شوهد ما يرجى لم يكن رجاء، وما يشاهده المرء فكيف يرجوه أيضا؟ ولكن إذا كنا نرجو ما لا نشاهده فبالثبات ننتظره. وكذلك فإن الروح أيضا يأتي لنجدة ضعفنا، لأننا لا نحسن الصلاة كما يجب، ولكن الروح نفسه يشفع لنا بأنات لا توصف. والذي يختبر القلوب يعلم ما هو نزوع الروح، فإنه يشفع للقديسين بما يوافق مشيئة الله. وإننا نعلم أن جميع الأشياء تعمل لخير الذين يحبون الله، أولئك الذين دعوا بسابق تدبيره. كلام الرب. الرب معكم. فصل من بشارة القديس يوحنا الإنجيلي البشير. وفي آخر يوم من العيد، وهو أعظم أيامه، وقف يسوع ورفع صوته قال: إن عطش أحد فليقبل إلي، ومن آمن بي فليشرب، كما ورد في الكتاب: ستجري من جوفه أنهار من الماء الحي. وأراد بقوله
الروح الذي سيناله المؤمنون به. فلم يكن هناك بعد من روح، لأن يسوع لم يكن قد مجد. كلام الرب إلى هنا. Quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi. Ce sont les premières paroles de Jésus que nous venons d'entendre proclamer dans le Saint-Évangile. Et elles suffisent déjà à nous toucher, à nous consoler. Qu'il vienne à moi, dit-il. Mais à qui il a dit? Au meilleur, à ceux qui sont sans péché, à ceux qui sont en règle avec la loi, même ecclésiastique, et finalement avec la loi de Dieu? Non. Jésus dit simplement, c'est lui qui a soif. Voilà à qui il s'adresse. Avoir soif veut dire beaucoup de choses. L'Évangile parle, par exemple, de soif de la justice. Et ceci est une soif toujours humainement très ressentie. Aujourd'hui, encore et dans tant de parties du monde, l'injustice blesse l'humanité et provoque de grandes souffrances. Dans sa béatitude, Jésus fait l'éloge de ses soifs. Mais comme l'explique le pape François, il est nécessaire de comprendre que la justice dont il parle commence à devenir réalité dans la vie de chacun lorsque l'on est juste dans ses propres décisions. Et elle se manifeste ensuite quand on recherche la justice pour les pauvres et les faibles. Et c'est là, c'est la sainteté. Dans notre langage humain, cependant, la parole soif doit dire aussi autre chose. Elle dit par exemple désir. Nous sommes tous nés d'un désir. Celui de Dieu, certainement. Et c'est la raison pour laquelle chacun de nous est comblé de désir. Étant tous se reconnaît nos histoires, joie et douleur, succès et échecs, espérance, désillusion. Nous avons cependant toujours besoin de discerner ces désirs, parce qu'aucun d'entre nous est assez transparent à lui-même pour savoir où est fixé son cœur. Voilà alors que Jésus invite, viens à moi, viens à moi. Saint Thomas d'Aquin commente, il est dit, in impressione desideriorum, c'est-à-dire pour accomplir tout bon désir. Pour nous aider à comprendre tout cela, l'évangéliste explique que Jésus parlait de l'esprit. C'est donc dans ce contexte que ce soir, nous voulons envisager aussi la figure de deux frères capucins libanais, le père Léonard Melchior per Thomas Salé, qui vient d'être béatifié comme martyr. Qui sont les martyrs? Qui sont les martyrs? Pour donner une réponse, Saint Ambroise considérait que chaque fois que l'Église proclame la mort de son sauveur,
Et ce que nous faisons quand nous célébrons la Sainte Eucharistie, elle reçoit une blessure d'amour. Il explique alors, tout le monde ne peut pas dire qu'il a été blessé par cet amour, mais les martyrs peuvent le dire, eux qui sont blessés à cause du Christ. Et justement parce qu'ils sont obtenus d'être blessés à cause de son nom, ils l'aiment encore plus. Considérons donc la vie terrestre de nos bienheureux. Humainement, ce sont des victimes. Victimes d'une vague de haine qui a plusieurs reprises a parcouru la fin de l'Empire ottoman et se mêla aux événements tragiques de la persécution contre tous les pauvres arméniens et contre la foi chrétienne. En effet, quand nos deux bienheureux choisirent de partir en mission, c'était justement en ces années-là. Nous avons entendu, au début du rite, les récits des événements qui ont conclu à leur martyr. Si humainement, disais-je, ils sont été des victimes, dans la perspective de la foi chrétienne, ils ont été des vainqueurs. Mais de quelle force parlons-nous? Certainement pas de la volonté des puissances qui gouvernent les instincts de prévarication et de domination à laquelle nous assistons si douloureusement tant au niveau personnel que communautaire et social. Non, nous parlons plutôt du don spirituel des forces qui dans la doctrine catholique est la troisième vertu cardinale. C'est-à-dire une de celles qui constitue le fondement d'une vie vertueuse. Il ne s'agit donc pas de mettre en œuvre la force des muscles, mais plutôt la passion pour la vérité et l'amour pour le bien, jusqu'au renoncement et au sacrifice de sa vie. Le but de l'Église est aussi de témoigner de cette force. Le notre pape émérite Benoît, dans l'encyclique Spe Salvi, a écrit que dans les épreuves vraiment lourdes de la vie, spécialement quand il nous arrive de devoir prendre la décision définitive de faire passer la vérité avant le bien-être, la carrière, la possession, nous avons besoin de témoins, de martyrs, qui se sont totalement donnés pour qu'ils puissent nous les montrer, jour après jour. Nous en avons besoin pour préférer, même dans les petits choix de la vie quotidienne, le bien à la comédie, sachant que c'est justement ainsi que nous vivons vraiment notre vie. Il y a une autre question. Qui donne au martyr le courage d'être témoin? C'est l'Esprit Saint qui donne le courage. Voilà la réponse. C'est l'Esprit Saint. Nous l'avons entendu de l'apôtre Paul. L'Esprit vient au secours de nos faiblesses. Les anciens pères nous disent que les martyrs sont comme des athlètes qui, libérés des vêtements qui gênent la course, enflammés par l'Esprit Saint, courent dans les stades pour remporter la couronne des vainqueurs. Prions donc avec ces paroles empruntées à Saint Grégoire de Narek. Le bienheureux martyr, rendu parfait par les souffrances, danse maintenant heureux dans une fête sans fin. Par leur intercession et leur prière, qui sont agréables à tes yeux parce qu'elles sont tentées par l'offrande de leur sang, accepte-nous aussi, Seigneur, et garde-nous fermement attachés à toi, affinché nous puissions parvenir au salut éternel. Amen.
نؤمن بإله واحد. آمين ضابط الكل، خالق السماء والأرض، كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح، ابن الله الوحيد، المولود من الآب قبل كل الدهور، إله من إله، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، مساوي الآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر، ومن أجل خلاصنا، نزل من السماء، وتجسد من روح القدس، ومن مريم العذراء، وصار إنسانا، وصلب عنا على عهد بلاطس المنذر، تألم ومات وقبل وقام في اليوم الثالث كما جاء في الكتب، وصعد إلى السماء، وجلس عن يمين الله الآب، وأيضا يأتي بمجد عظيم. يدين الأحياء والأموات الذي لا فناء ليهديه ونؤمن بالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب والابن الذي هو مع الآب والابن يسجد له ويمجد الناطق بالأنبياء والرسل وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية ونعترف بعبودية واحدة لمغفرة الخطايا Avec les vénérés Léonard et Thomas et la foule innommable de nos seigneurs de la foi, faisons monter vers Dieu notre prière pour tous les hommes de la terre. Esprit de Dieu, don du Père, donne un nouveau souffle à ton Église. Qu'à l'image des nouveaux bienheureux Léonard et Thomas, elle sache, avec notre pape François, nos évêques, prêtres, diacres, religieux et religieuses, tracer avec audace de nouveaux chemins pour répondre aux attentes des hommes d'aujourd'hui. Ensemble, nous te prions. يا روح الله، عطية الأب، نوكل إليك الكهنة والمكرسين والعلمانيين الملتزمين في الكنيسة ليكونوا على مثال الطباويين الجديدين ممتلئين بقلب متواضع وشجاع وفرح في رسالتهم نسألك يا رب. يا روح الله عطية الأب نوكل إليك المعلمين والمربيين امنحهم على مثال الطباويين الجديدين الحماس لنقل المعرفة ولمساعدة الشبيبة على النمو نسألك يا رب. يا روح الله عطية الآب نوكل إليك الرهبنة الثالثة الفرنسية للعلمانيين الذين انجذبوا لنهج عيش القديس فرانسيس الأسيزي وفقاً للإنجيل ليقدموا على مثال الطباويين الجديدين حساباً عن الرجاء الذي فيهم نسألك يا رب.
Esprit de Dieu, don du Père, nous te confions les assoiffés de justice qui se battent pour le respect de la dignité des plus démunis, des migrants, des réfugiés et de tous les sans-voix de nos sociétés, qu'ils soient, à l'image des nouveaux bienheureux, des modèles pour surmonter nos égoïsmes et notre indifférence. Ensemble, nous te prions. يا روح الله عطية الآب، نوكل إليك جميع ضحايا الهيمنة مثل تلك التي أدت إلى الحرب الكبرى. نعهد إليك مسيحيي الشرق الذين يتعرضون للاضطهاد أو الذين هم ضحايا التمييز، ليبقوا أوفياء لك على مثال الطوباويين الجديدين. نسألك يا رب. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. يا روح الله عطية الآب، بارك رهبنا للإخوة الأصاغر الكابوشيين وجميع الذين أعلنوا اتباعهم المسيح. امنحهم على مثال الطوباويين الجديدين القوة لتنفيذ المهمة التي أوكلتها إليهم على الرغم من التجارب والصعوبات. De la peur, mais celui de l'espérance. Vois ton peuple qui aspire à vivre. Donne-lui ton esprit pour que dès aujourd'hui il fasse l'espérance de ses joies et à l'exemple de Bénédicte Léonard et Thomas, qui durera pour les siècles des siècles. Amen. Amen.